When you encounter the kilesas, do we have a debate with the kilesas? And then what is the way to win and conquer the kilesas? เขาถามในลักษณะว่าเวลาเจอกิเลส ต้องพูดคุยถกเถียงกับมันหรือเปล่าครับหรือว่าก็รู้จักการกิเลสยังไงครับบางครั้งก็ต้องพูดคุยถกเถียงมันต่อรองกับมันแล้วแต่อุบายของเรา Sometimes you do have to talk to them, bargain with them. บางครั้งก็ไม่พูดคุยใส่มันเลยเจอหน้าตีมันก่อน Other times you don't talk to them, you just hit them. เจอหน้ามันตีมันก่อนเลย As soon as you see their face, you hit them. บางครั้งก็เจรจาก่อนบางครั้งก็เจรจาก่อน Other times you have to negotiate with them. How do you negotiate with somebody so bad? I thought you would debate and you beat them in debate and you don't negotiate with them. เรียกเจรจายังไงครับเขาก็คิดว่าก็แค่พูดคุยธรรมดาแล้วก็เขาคิดว่าอาจจะกำลังไม่ถึงที่จะแบบเจรจาหาข้อตกลงกับกิเลสแต่ก่อนเราแบบที่เราเคยพูดวันก่อนว่ามีวันหนึ่งเราฉันมากแล้วตอน 11 โมงเกิดนิวรณ์ความง่วงเราก็หาสาเหตุว่ามันความง่วงมันรุนแรงเพราะอะไรเพราะมันฉันมากเมื่อเช้านี้เราเลยคุยตัวเองว่าบอกว่าจำไว้นะเนี่ยเป็นยังไงฉันมากแล้วเป็นอย่างเงี้ยฉันมากแล้วทำให้มีนิวรณ์ความง่วงอย่างเนี้ยเราต้องอดทนที่ต่อสู้ที่ข้ามนิวรณ์นี่เจ้าจำไว้นะวันพรุ่งนี้จะแก้แค้นมันนะพรุ่งนี้จะแก้แค้นกิเลสคือว่าพรุ่งนี้เราฉันน้อยลงเพื่อตัดกำลังของนิวรณ์ความง่วง An example of where you talk or negotiate with the mental defilements is just like I was saying the other day when I was talking about my own practice, where when I first went into the monastery and on one day I had a particularly large meal, and then by about 11 o'clock in the morning I was having to put up a real fight with drowsiness and tiredness, and reflecting upon why was I feeling so drowsy. I realized it because I took too much food, and so that's when I started telling myself, can you see this? From now on you're going to have to take less food than this, and like sort of admonishing oneself to actually see what the cause of that was, and it was all due to the kilesas making one take too much food, and so feeling that I wanted to take revenge on the kilesas, and the next day I took less food. เช่นที่ตอนเราทำความเพียรใหม่ๆตอนเย็น 4-5 โมงเย็นเดินจงกรมอยู่ถ้าถึงเวลาฉันน้ำปนะเราก็จะไม่ไปฉันก็จะทำสมาธิฉันปิติแทนก็เดินจงกรมอยู่กิเลสก็มาแย่ขึ้นมาว่าถ้าไม่ออกไปฉันวันเนี้ยจะต้องรออีก7 วันก่อนจะได้ฉันเนี่ยคุยกับกิเลสมาคุยก่อนว่ากิเลสก็จะให้เราเลิกเดินจงกรมไปฉันน้ำปนะก็ว่าถ้าเจ้าไม่ฉันตอนนี้ต้องรออีก7 วันนะอันนี้ฝ่ายธรรมก็ว่า7 วันก็7 วันฉันจะไม่ฉันวันนี้ฉันไม่ฉันฉันจะฉันปิติของสมาธิแทน Also relating to what I was saying to you the other day, sometimes when I'd be walking meditation in the early evening and it'd be getting on close to 5 o'clock and the bell may go for the evening drink, and at that time I was already feeling peaceful walking in meditation, and I decided not to go and have the drink, and then the thought would come up in the mind, which was driven by kilesa, saying, you don't have the drink now, you don't have another one for a week, because at that time there was only one evening drink a week, and so seeing this thought come up, then like the side of Dhamma come up and says, well, another week. He says, at the moment we're going to get on with the practice, and so one just continues on with one's practice like that. ต้องให้มีสติปัญญารู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันอารมณ์ You have to have mindfulness and wisdom that can keep in pace with the thoughts and emotions or the mental defilements. ถ้าไม่มีสติปัญญารู้เท่าทันอารมณ์จิตมันจะหลงไปกับอารมณ์ Because if mindfulness and wisdom are not able to do this, then the mind will just keep going along with the moods and emotions. กิเลสมันก็จะสั่งให้ขี้เกียจก็ไม่ทำความเพียรหนาวนักก็ไม่ทำความเพียรฝนตกก็ไม่ทำความเพียรกิเลสก็จะพาไปแบบนั้น
And as a consequence, the mental defilements they'll just be in control. And so when you feel lazy, they'll tell you not to practice. When it's cold, they'll tell you not to practice. When it's raining, they'll tell you not to practice. ถ้าเรามีสติปัญญาเห็นอารมณ์แบบนั้นหนาวแล้วก็ฝืนนั่งมาที่หรือเดินกรมฝนตกแฉะพอฝนหยุดแล้วก็ฝืนไปเดินกรมนั่งสมาธิต้องฝืน So if one has the mindfulness and wisdom to actually see this, then you can resist it. You can go against the grain of that. And so if you recognize that you're feeling lazy, you go against it and you force yourself to practice. If it's cold and it's telling you not to practice, you go against it. Likewise, if it's raining and you don't want to practice, you do the same. You just go against that. สมัยก่อน กิเลสเนี่ยเวลาเห็นภัตตาหารเนี่ยตอนเป็นพระใหม่เห็นภัตตาหารเขาเลื่อนมาเนี่ยอาหารดีๆกิเลสก็อยากจะเอามากๆถ้ามันดิ้นรนอยากจะเอามากๆเลยสติปัญญามันเห็นปั๊บฝ่ายธรรมก็ตัดเลยไม่ฉันไปเลย Say for example, in the early years, sometimes when food would be coming down the line, and you see something coming that one likes, you see the kilesas just come up towards that food. You want to have a lot of that. When mindfulness and wisdom is able to catch that, when it recognizes that this emotional kilesa has arisen, then you go against that. You may not even take any of that food. ถ้าบางทีถ้ามันไม่รุนแรงนักอาหารมาอันนี้อยากจะตักสัก3 ช้อนความรู้สึกอยากจะตักอาหารเนี่ยสัก3 ช้อนกิเลสมันอยากตัก3 ช้อนสติปัญญามันทันก็ว่าอยากได้3 ช้อนใช่ไหมก็เอามันช้อนเดียวแก้กิเลส And say if the defilements are not overly strong at that point in time, but you're there thinking you'll take 3 spoonfuls of that food, 3 servings of that food, then you go against that, you take 1. มันต้องฉลาดในกระบวนการของจิตตัวเองว่ามันจะแก้ไขยังไง One has to be smart to the workings of one's own mind and see what you have to do to correct things. ถ้าสติปัญญามันเห็นอารมณ์เห็นกิเลสอยู่เสมอมันก็แก้ไขทัน Because of mindfulness and wisdom, they can keep in pace with the thoughts, emotions or defilements, then they're able to take corrective measures all the time. ถ้าสติปัญญามันไม่เห็นอารมณ์ไม่เห็นกิเลสมันอยากมากก็ตักมาก And likewise, if mindfulness and wisdom, they cannot keep in pace with the mental defilements, then if you want to take a lot, you'll take a lot. นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหยาบๆเรื่องง่ายๆเรื่องผิวเผินเรื่องหยาบๆยกตัวอย่างให้ฟัง And so that's just why I gave you that example before, even though that is actually quite a more gross kind of example. It's not very subtle at all, this kind of practice.